Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit illup iluani arsaannermi futsalimi angutit inersimasut pissartanngorniunneranni malinnaatitsinerput ullumikkut ullormi siullermi naggaserlugu malinnaaffigisassavut aallartilerpagut. I-69 Ilulissaninngaanneersoq, N-85 Narsaminngaanneersoq unammissapput. N-85 sungaartunik kiateqartut aajukua. Tassa taakkua arsartui arlallit ukiut kingulliit N-85-ip nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnermi peqataasarneranni arsartut taakkua annikittuinnartigut allannguuteqartarput. Nummer 4-mik kiatilik Angititaq Motzfeldt taanna arsamik ingerlassillaqqippoq, ukioqqortunngikkaluarpoq aatsaat. 20-lereersimaguni, 20-nik ukioqarpoq, 20-lisussaanngikkuni. Taava Nuka Mark Nielsen siornatigut suloqarnermi ilisimalluagarput, arsaatillaqqissorujussuuvoq. Aamma peqatigiiffinni allani peqataalluni unammeqataasareersoq Kunuuteeraq Isaksen nummer 6-imik kiatilik. Taanna aamma arsaannermi tamaviaartuartartuusoq aamma arsallaqqissuusoq ilisimalluarparput. Aammalu Viggo Høy nummer 8-mik kiatilik. Suu. Aamma atsiaam siornatigut aamma B-67-imiunngikkuni Young Gunsimi aamma takusarnikuuarput. I-69-ip arsartui. Aamma taakkuukkajupput ukiut kingulliit iligiittartut. Atti Frederiksen nummer 4-mik kiatilik taanna siornatigut. Kisianni soorlu takunngikkiga maani apuussimasut akornanniittutut tuusassariarpat taanna paasinarsilluarumaarpoq. Tassa oqareernittut soorlu ukua Kujataani firanngornikkut, Avannaanilu firanngornikkut tassa imminnut naapittussaapput. Aamma ukua sungiusaasuat pissangagivara, malugisinnaallugulu immaqa N-85-ikkunnut assut iluaqutaasimassasoq, Broer. David Broer Janussen. Ja. Taanna ila arnanut nunanut allanut sungiusaasuunikuuvoq, aammalu inuusuttunut suli sungiusaasuulluni. Taamaammat sunniuteqarluarsinnaanera aamma qularnanngilaq taassuma. Uani unamminermi dommeriusussat taakakkua makitsisitsilerput. Nivi Lemvig aamma Hans Miki Geisler. Takanna makitsipput I-69-ip anfører Nukannguaq Frederiksen. Kiisalu N-85-ip anfører Flint Frederik Petersen. Assiliisussaq takanna piareersiivaat. Takanna aamma ukiuni arlaqalersuni arsaattarnermi Nuummi nammineq piumassutsimik suliniartuni akuujuartoq Mogens Nathansen assiliisuuvoq. Tassa aamma ilisimatitsissutigereersinnaavarput team timeoutertoqarnerani N-85-ermiunit kissaatigineqarmat team timeoutertoqarnerani mikrofonimik taakkununnga naalaartoqassanngitsoq. Tamanna soorunami ataqqavarput, taamaattumik team timeouternermi tamaginni I-69-ermiut oqaloqatigiinnerat tusaasarumaarparput. Angititaq Motzfeldt, Martin Sikimsen, anfører Flint Frederik Petersen. Taavalu Nuka Mark Nielsen. N-85-ermiuni avalassimaqqaartuussapput. Thomas Geisler, Leo Jørgensen. Ivalisimaqqaartussanut ilaapput ilai tunuumilaariarpata atiisiut taasinnaalerumaarpagut. Tuuma poorskikkunni volleyballimik I-69-imi pissartanngoqataavoq aamma finalemi volleyballimik finalemi arsarluarnerpaat toqqagaalluni. Una nummer 20-mi kiatilik, aa. Suu. Aa. Tassa inersimasut unammersuarneranni volleyballimik unammeqataaqqaarmat Maniitsumi unammersuartoqartoq. Taamaammat pillugu Tuuma aperigakku Tuuma immiita qassiuit? 2 meter. Taamani taanna eqqaagatsigu qungujunnertalilaartarparput. I-69 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Ingerlatsiinnavik isertitseriaraluarput. N-85-ermiut. Ainalu Thomas Geisler isertitsigialluinnartussaavoq. N-85-ermiullu målimiittuat sukkasuumik arsamik ingerlatsiniarnermini iluatsitsinngitsuuallalluni. Palersu Frederiksen. N-85 målimiittoqqaarpoq, Leo Jørgensen periarfissarsiorpoq. Unammersuarniarunarpoq aamma taakkua. Suu. N-85-ermiuni Jan Inuk Nielsen, nummer 7. Periarfissarsiorpoq isertitsillunimi. Nummer 7-ertaat. Jan Inuk Nielsen. Minutsit ataaseq sinnilaaginnarlugu ingerlareersoq. N-85 isertitsivoq aajuna. Tassa I-69 siparsartui tamakkerlutik siuaqataagamik. Aap. Tunuata tungaani piareersimasuerulluni. Putusseeriaraluarnini iluatsinngilarlu. Kunuuteeraq Isaksen siumut tunniussivoq. Aammalumi Nuunu Brandt tunilluarlugu teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Kunuuteeqqamut. Kunuuteeqqamut. Ingilluinnaraluarpaa. Kunuuteeraq aamma ilaa klubbini assigiinngitsuni takullattaartarnikuuarpoq. Suu. G44. G44-mi aasaq kingulleq peqataavoq. Aap. Aamma 2022-mi Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq pissartanngoqatigivaa. Tunniuteriarneqartoq. Iluatsinneqanngimmat sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Thomas Geisler anføreriminnut Nukannguaq Frederiksenimut. Leo Jørgensen. Qanormita. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniit N-85 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Aarimmi, ala. Leo Jørgensen periarfissarsillualeraluarpoq, målilli saanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Målip saannut sallaappallaamik tunniuteriagaq Leo siulliuffigileraluarpaa. I-69-ikkut taamatut, I-69, N-85-ikkut aallariataarnerit ulorianarpasipput assut. Minutsit marluk siulliit tassa ingerlareekatannikuupput. Jack Jacobsen. Målimiittuminnut Maligiaq Olsenimut. Aputsiaq aamma siornatigut Målmandiusarnikuugaluarpoq. Suu, Nagdlunguami aamma arsaqataasarnikuuvoq. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Narsarmiut kingulliullutik arsaq attoqqillissimavaat. Aamma una paarlaanneranni arsaq tigummilereermassuk unamminerni siuliini takuarput taamatut taarsiisoqarnera kisitsinermik aallartitsiffiuinnartoq. Tassami annaasussaajunnaarlugu aallarteriaannanngoreerlugu paarlaanneq. Sekundit sisamat sinnerlugit sivisussuseqarsinnaagami. Uani susoqarsimanerpoq. I-69 arsartuisa ila oqaluutitsiarneqarpoq. Nukannguaq Frederiksen. Arsamik aallartitsivoq. Iluatsinngilaarpaat. Takanna Kaaleeraq Jensen. Arsamik sinaaniit aallartitsissalluni piareersarpoq. Ja. Arsaq tamarmi anigunanngikkaluarpoq. Kisianni maanngaanniit dommeri takujuminarnerutissimassavaa uagut maanngaanniit. Nuka Mark Nielsen. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Angititaq Motzfeldt. Malersoq målimiittuusoq. Taakunngangaatsiaq siuaqataasimavoq. Arsaq annaariataassappassuk. Malersungaatsiartariaqassavaa utimut. Utereerporli. Utiinnarpoq. Uu, sakanneqarami. Sakkortuallaamik sakanneqarsimasoq dommeri naliliivoq. Aamma orluffia allartinneqaqqaalaarallassaaq. Allarterisussat. Siggartarnikkut. Nukigisaarneqarpalukkaluarpoq kisianni piareersimasoqarpasigani. Aap. Allarutissat. Dommerit aakanna nakkutilliiviata eqqaaniikkaluarpoq. Allarterisartut aamma issiaviit aatsaat angiffigivaa. Pisiniarsimagunarami allarterisartut. Arspasereerlutik. Thomas Geisler. Tunilluataaqalugu. Ajunngivissumik I-69-ikkut. Periarfissarsiuleraluarput iluatsinngilaannarlugu. Nukannguaq Frederiksen tunniuteriaraa. Iluatsinnginnami. Angititaq arsamik paarsillaqqissuugami, tikit arsaarniarneqaraluarluni assut arsamik paarsillaqqittarpoq. Minutsit tallimassaat maannakkut aallartereerpoq, I-69 periarfissarsiorpoq. Tunniuteriagarli iluatsinngilaq. Miilu Olsen sinaaniit aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Narsarmiunit arsaq attoqqillanneqarpoq. Soorluuna kiinnaminik Angititaq Motzfeldtip attoqqillakkaa aatsaaginnaq iserteriarneqanngikkunik qeqqanooriagaq. Sukkasuumik saassusseriartoqassanerluni. Taannali Finn Frederik Simp Petersenip iluatsinngilaa. Thomas Geisler. Takanna piareerpoq. Sakkortuallaamik sakassinaveersaartoqassasoq. Dommeri Nivi Lemvig. Angitsiaq Motzfeldtimut. Ilisimatsitsivoq Bror Olsen. Arsamik tigusiniartoq sakammagu. Aamma dommeri uani eqqumaffiginiartaramikku ila sumi taamatut pisoqarpa. Aap. Tassa paarlatsissamaatit issiaviini paarlatsissanut allaattulluni. Aatsaannguaq Bror Olsen sakanneqarnermini orliartorami. Niorujussuanngikkaluarpaa Leo Pedersen Jørgensenip. M-85 massakkut aamma paarlaapput. Kunuuteeraq Isaksen. Samut arpatassiuvoq iluatsinnaguli. Naqqatungaaninngaanniit aallartiinnarlugu. Taamatut ingerlaannassaguni Kunuup nammineq naligiiffiungaatsiartumik ingerlanniarunarpaat. Tassa taamaappoq aamma soorlu pitsaassutsimikku assigiippasiusattutut maluginiarnarpoq maannamut. Naak immaqa isertitsereeraluartut aappaa kisianni takussavarpummi unamminerup qanoq iluseqartilissaneraa. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Aarit. Leo Jørgensen. Arsartuilaat attoqqillugu. Periarfissannguutileraluarpoq tuumalu. Kinguaateriaaseq itsuumik taaneqartartoq. Arsap attornerani siullermeerlugu tunniutaq Leop periarfissarsissutigilluaraluarpaa. Thomas Geisler periarfissarsiorpoq. Una arpatassiissutigineqaraluarpoq kisiannili angumerineqarani sinaaninngaanniit Nuno Brandt, N-85-iminngaanneersoq. Arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Aallartinneqareerpoq Kunuuteeraq Isaksen. Arsamik siumoorujoq. Tassalu. Tunniuteriakkani. Kusanalissuaq isertippaa. Ian Inuk Nielsen, aappassaa isertitsivoq. Naaggaartulaaginnarpoq. Aajuna målimiittuusoq qulaallugu. Nammineerluni nassuerpoq måleriarnani. Aap. Tassalu avaqquneqarsinnaanani isertitsisuunera. Aap. Angititaq Motzfeldt isertitseriaraluarpoq maannakkut. I-69 målmand. I-69-ip måliani isersimatinneqarpoq. Norsaq. Norsaq Kortsen, Norsaq Kortsen. Kananiuna naqqani. Atia nalunngitsigalugu. Suu, ilaannikkut. Uanga aamma tammarami. Taamalu inuttaa ilisarneq. Tassaluniimmi normui ataqqisarnermi. Suu. Sakkortuumik. Aali iserteriarnissaanut periarfissarsiuleraluarput. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Tassa aqagu nammineq ingerlaqqippata nalunaaqutaq marlunut Nattoralik Paamiut aamma Nagdlunguaq Ilulissat siulliullutik unammiumaarput. Aqagu nalunaaqutaq sisamanik IT-79 aamma I-69 unammissapput. Nalunaaqutaq arfinermut Young Guns B-67. Taavalu unnukkut kingulliullutik N-85 aamma UB-83. Nangititaq Motzfeldt periarfissarsiorpoq. Norsaq uani piareersimalluarpoq. Oo, ala. Periarfissarsilluangajalluinnaqqissaarput. N-85 anfører Flynn Frederik Petersen periarfissarsigaluarmat. Aamma aarimmi. N-85. Nummer 33, Michael Møller. Isertitsivoq N-85 pingasoraartillugu aajuna. Inissilluaqalersaariataaramiuk. Inissilluaqalugulu iserteriarlugu. Taamaalilluni N-85 siuarlualaartukasiuvoq. Ukua puljeqataanni IT-79 ullumi aallartilluarpoq. Aap. Taava unamminerit ingerlaqqinnissaanni pissanganarumaarpoq qanoq ullut tulliuttut kinguneqarumaarnersut. IT-79 T-41-mut 7-3-mik ullumi ajugaanikuuvoq. Uani puljemi taamaasilluni maannamut pingasunik pointinnattuulluni. Una killigitinneqartoq. Qaangersimarpasippaa. Norsaq kortinik arsamik aallartitserialernermini. Nalunaaqutaq qamittoorami. Aap. Taava takussavarput. Piffissaq kinguleruttoq qanoq sivissutiginersoq. Piffissalersuut ikinneqaqqippat. Tassa 12 minutsit missarluinnaaniittoq nalunaaqutaq qamittoorsimarpasippoq. Aap. Piffissalersuut sarfalersuutikkut qamimmat. Ja. Sarfalersuummik pissuteqartumik. Taamaattumik ikissinnarlugu piffissaq. Tassa taamaattumik pingaaruteqartarpoq piffissalersuut una innaallagissamooq saniatigut aamma ukua nalunaaquttat unitseqattaartakkat batteritortut saniani aamma atorneqarnissaat. Kinguaattoorutaavallaannginniassasoq. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Tassa piffissalersuut 11.59-imut killittorlu nalunaaqutarsuaq amissimasoq. Aap. Atortorissaaruteqartilerisutta malugisimallugit aaqqissuisunut kalerriutigiartupallappaa. Kisianni tassa N-85 pingasoraarpoq. I-69 maannamut suli isertitsinngitsoq. Isertitaat siulliit marluk Ian Inuk Nielsenimit isertinneqarput. Pingajuat Michael Møllerip isertillugu. Taava nalunaaqutarsuaq 11.59-imut pitissinnarlugu aallarteqqittussaassavaat. Nalaatsoqarluunniimmi aamma. Innaallagissamut aqqutaatigut qamittooruutigineqarmat. Arnat unammineranni aamma taanna marlussoriarlugu soorlu misigitsiarparput ilaa. Suu. Kisianni taava nerriviit taapperamikku linningia taanna innaallagissiutaa nikeriarsinnaajunnaarlugu. Qamittooqqinnikuunngilaq. Aapinga. Aapinga 11.53. Treertilaaruniulliuni aappaa. Aap. Tassalumi. Tassa unammineq ingerlaqqiinnarianngorpoq. Målit saanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq Norsaq Kortsen. Takanna piareersimavoq. Unammineq ingerlaqqippoq. Tassalu. Ala. Seeqqumik iserteriagaq iluatsinngilluinnaqqissaarneqarpoq. Målit. Aamma I-69-ermiuni Lars Peter Samuelsen dommerip oqaloqatigilaarpaa aamma ugguarnerup pianik målit ajakkamigit taavalu ilaa målit aalajangersimaqqissaartussaanatik. Aap. Nikisillugit. Tassa måli nikissinnaasunngortaramikkit futsalimi unammisoqaleraangat. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Kunuuteeraq Isaksen naammagittaalliораluarpoq. Aamma naallingajanneqarpasikkaluarami. Aap. Norsaq Kortsen. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Målimiittortik siuaqataatippaat iserteriarpaalumi aamma måli toqqarluaraluarpai Norsaq Kortsenip. Una qanormita kinguneqassava? N-85 periarfissarsiorpoq. Arpatassiissutigeriarneqartoq N-85 siulliuffigivaa. Aajuna, aajuna. Kunuuteeraq Isaksen. Kunuuteeraq Isaksen isertitsivoq. N-85 sisamaqartillugu. Normilluataaginnaqalugu. Normita taamatut sakkortuumik aallapiloortarami. Tassa. Målmandimik. Taamatut ingerlaannassagunik pingaaruteqarluinnartunik pointinik sisamanik N-85 pissarsisussaassaaq, pissanganarumaarpoq. UB-83 Upernavimminngaanneersoq qanoq sakkortussuseqarluni Maanga Nuummut tikikkumaarnersoq aqagu N-85-imut unammisussaapput UB-83 siullermeerlutik. Unamminerminni. Kisianni taamatut ingerlaannarsinnaagunik N-85 soorluuna semifinalimut anngunniarnermi pingaaruteqarluinnartunik pointinik pingasunik uani unamminermi pissarsisinnaasoq unammineq allannguuteqariataanngippat. Aap. Kisianni tassa massakkut I-69-ikkut målimiittortut siuartillattaarniarpasilerpaa soorlu. Amerlanerussuteqarpoq. Taassumalu ulorianaqutigivaa arsaq annaariataarneqarpoq ila ungasiani isertitseriallaqqissoq atorluarsinnaagamikku. Minutsit 10 siulliit naammassigalerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. I-69 periarfissarsiorpoq, Thomas Geisler. Periarfissarsioraluarpoq. Uu, siumut sakkortuumik Northug Horten miloriussaa. N-85 arsartuusoq ila eqqoriarlugu arsaq animmat. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit. I-69. Thomas Geisler. Northug Hortenimut. Tassuuna. Norsap siuaqataallattaalernera I-69-ip arsamik tigumminerulernerani kinguneqarpoq. Peqqutaaginnarpoq. Arsap apuunniarnerani tamanna iluaqutigisinnaassaneraat. Ja, taamaallaat uani Thomas Geisler nusunneqarami. Taamaallaat una ajornartorsiutaasinnaammat Norsaq qeqqaniittarami uani. Taavalu ukua qullarpata Norsaq inissaaruttussaalluni ila taavalu qeqqa qaangeqqallugu aatsaat arsaq attorsinnaallugu. Aappassaanik attorniaruni. Malersu Frederiksen. Ingerlatiinnaq misiliigaluarpoq aamma arsaq Narsarmiut arlaat attoqillassinnarlugu ingerlaffia allanngoriasaarmat. Norsaq Kortsen isertitsingajalluinnaqqissaarpoq arsap siulliuniuffiginerani takanna Angititaq Motzfeldt seeqquminik pigisaqalerluni issiammersorallarpoq. Aniartoqqaalaarallarpoq Madsen paarlatsissamaat ilaat isersimareerpat. Ukkilisimaguni taanna qaangiutsimippat imaassinnaavoq Angititaq Motzfeldt iseqqittoq. Aap. Nuno Brandt. Isertinneqarpoq N-85-imi. I-69. Saaffiup teqeqquaniit tunniussaq ingerlaannavillugu. Nummer 6, Milu Olsvig, iserteriaraluarpaa anisinneqarmalli. Målittuusoq siuaqqammat. Suu. Kunuuteeqqap ungasianiit misilikkaluarpaa. SM 4-0 siuaqqaneq qulakkeerinninnerunngilaq suli ajugaasuusinnaanissamut. Suu. Ullumikkut unamminermi ataatsimik takuarput tassa Nattoraliup Young Gunsillu unammineranni muminnermi Young Guns 3-0 siuaqqavoq. Unammineq naammassimmat tamarmik pingasoraarlutik naligiipput. Kunuutaaq Isaksen. Tunniussereersoq maannakkut. Brian Egede periarfissarsiorpoq. Akersuutigaat unammivissortarput. Jaa. Aamma timimikkut unammingaatsiartarput. Pissanganarpoq mumereernermi qasujaassutsikkut qanoq uku unammisuusut inissisimajumaarnersut. Suu. I-69 qasuleqqaassanersoq Thomas Geisler. Periarfissarsileraluarpoq. N-85 qasuleqqaassanersoq imaluunniit I-69-ermiut qasukkaameqqaartuussanersut. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Takanna anførerit Nukannguaq Frederiksen. Thomas Geislerimut isumasassanngortilaaginnarallarlugu. Tassa atti maani najuutinngilaq kisianni unammineq aallartilivissoq arsartut atsiisa allassimaffiat agguaanneqartoq malillugu arsaqataasussatut allassimagaluarpoq. Una Norsaq Kortsenip siulliuffigeqqarluinnarpaa teqeqquaniillu N-85 arsamik aallartitsissaaq. Michael Møller. Una Kunuuteeqqap isertitaa taamatuttaarlu aamma Michael Møllerip isertitaa iliuuseqarfigiuminaakkaluartoq taamaattoq Norsaq Kortsen unamminerup aallartinnerani isersimaqqaanngikkaluarluni iserluartutut oqaatigisariaqarpoq siuaqataasarlunilu ilimini arsamik ingerlassillattaasukilorujussuuvoq. Una ala isertitseriarfigineqarnissamut inississutaagaluarpoq iluatsinngitsumilli. Luka Mark Nielsen. Arsartut pingasut assersuisut ataaseq qanormita. Periarfissarujussuaq I-69-ermiut pissarsiarigaluarpaat. Tassa suli maannamut isertitsinnginnamik una. Isertitsissagunik isertitaq siulleq pinngitsooratik qiimmaallaatigisangaatsiassagaluarpaat. Imminut atoqqilaarsimaasinnaagaluarpoq immaqa suli. Suu. Amerlanerussuteqarluarlutik saassussigaluarami. Minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. N-85 sisamaraaqqavoq. Isertitsisut Ian Inuk Nielsen marloraartoq, Michael Møller kiisalu Kunuuteeraq Isaksen. Maannamut N-85-ermiuni isertitsisuupput. Putjaq Jakobsen. Iserteriarpaa. Uu, ala. Malersoq Frederiksenip asserpaa. Team timeout. I-69-ermiunit piumasarineqarpoq. Tusaalaassooq qanoq aamma taakkua. Aamma taakkuinnaat tusaasarniartussaassavagut. Suu. Ila. Torsa massakkut sinaaneeqattaaginnaavissuutit, massakkut misilittariaqarparput aatsaat aleqqarusaarluta, sinaanut siuaqattaaginnaavissuutit. Akeqqat qasseriinnaavikkami qasserinerani inngorniarlugu uagut arsarneq taamanna tigorialaartigu kinguaqqavugut ilaa. 5 minutsiinnanngorpoq. Kisianni paarlakaannerpoq aamma taanna isumaqatigereerluta taamungaanniit iseqattaariasaartoqarami. Isumaqatigiissutigut atorissuagut ilaa. Uagut tassa pressererusaassuugut ilaa. Angummanni arsariniartugut nunaqaa. Una sinaatungaaniitinnerullugu Norsaq Kortsen. Taamatut siuaqataasarnera tassa allanngortinnagu I-69-ermiut atorniarpaat. Joo. Tassa taama pressererusaaginnaavinnissaq soorunami aamma kinguaqqagamik taamaammat. Aajuna. Aajuna. Uu, Kunuuteeqqallu asserluataaqalugu. Periarfissangaatsianngungajavikkaluarpoq. Suu. I-69-ermiunut. Målip taanniit I-69. Arsamik aallartitsissaaq. Sinaaniillu maannakkut aallartitsissallutik. Aputsiaq Jakobsen. Aa, una aamma tunniuteriagaq. Akisunaarujussuarpaat. I-69-ikkut tamannalu. Nuno Brandt isertitsisoralugu. N-85 tallimaraarpoq. Aajuna. Atorluarpaa Nuno Brandtip. Unamminerit ingerlaqqinneranni tassa N-85 aqagu UB-83-imuussaaq. Taavalu pingasunngorpat IT-79-imut. Taavalu kikkut semifinalimut angussinnaanerannut uanga puljeminngaanniit aalajangiisoqataasinnaasorujussuaq. N-85 unamminissaa sisamanngorpissaaq T-41 unammissagamikku. Akornuserniarneqangaatsiaraluarluni Ian Inuk Nielsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. N-85 arfinileraartillugu. Tassa akersuut akiuulluarnermini aana anigoramiuk imaluunniit Aputsiaq Jakobsen qaangeramiuk. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput uminnissap tungaanut. N-85 qimmakkaluttuinnarmat pissanganarpoq mumereernermi I-69 allannguisinnaajumaarnersoq. Norsaq Kortsen. Iserteriarsinnaavaa, aammalu misilikkaluarlugu. Målip taanniit I-69 arsamik aallartitsissaaq, minutsit pingasut sekundit 35. Sinaaniit Thomas Geisler. Arsamik aallartitsivoq. Tunniussinerlunnerit aamma akisunaarneqartaramik. Aajunalu. Oj. Aappassaa Michael Møller isertitsivoq. N-85 arfineq-marloraartillugu. Suu. Imminut. Imminut atorluarpoq tassani kusanavissumik. Taamatut ingerlaannassaaq tassa pingaaruteqarluinnartumik pointinik marlunnik N-85. Pointinik pingasunik N-85 pissarsiussaavoq. Suu aamma I-69-ikkut soorunami aajuna soorlu siuartitsinertik taamatut aamma ila akisunaartaqattaaramik. Michael Møller isertitami pingajuat isertippaa. Sinaaniit I-69 arsamik aallartitsissaaq. Taava tassa unamminerit aallarniutaasut tallimanngorpat naammassissapput. Taava arfininngorpat inissinniunnissaanni kikkut unammisuumaarnerat pillugu unamminerit piumaarput. Ukioq manna iligiit quliummata normu niinngorniuttoqartussaavoq. Taakkua saniatigut normu syvinngorniunneq, femminngorniunneq pereerpata. Uiminnanniuttut sapaatiuppat unammisussaapput. Akuttuvoq iligiit taama amerlatigisut angutit inersimasut futsalimi unammersuarneranni peqataasarnerat iligiit qulit. Aap. Ukioq manna peqataassasut arsaattartut kattuffianniit aalajangiunneqarnikuuvoq. Minutsi ataaseq sekundillu 25 amigaataapput muminnissamut. Arsaq. Målmandimut tunniuteqqinneqarsinnaanngilaq qeqqata qaanginnginnerani attoreernikuummagu. Aap. Minutsi ataasiuinnarpoq muminnissap tungaanut. Tassa. Kakka. Periarfissarujussuit. I-69 pilersittaraluarpai atorluanngitsoortarlugillu. Aamma qiimmallaataassagaluarpoq qularnanngitsumik. Ilaana. Takanna N-85-iminngaanniit Brian Nygaard arsamik aallartitsereerpoq. Sekundit 37. I-69 qanormita periarfissarsiorniassava? Uu, paatsooqatigiikkaluarpoq. I-69-iminngaanniit Bror Olsen periarfissarsioraluarpoq. Kunuuteeraq Isaksen. Innavissuaq isertitseriaraluarpoq. Tassalu piffissaliunneqartumik minutsit 20 siulliit ingerlareermata minutsit 10 oqaloqatigiikkallassapput. Taakku ingerlareerneranni aallarteqqileriarpata Inussivimmiit malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit unikaallalaariarluta.